2022 сыл сайыныгар Ил Дархан Айсен Николаев Россия бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин Михаил Мишустины кытта көрсүһүүтүгэр Таатта Ытык Күөлүгэр оскуола тутуутун туруорсубута. Премьер-министр этиини өйөөн, оччоттон баччаҕа диэри үгүс үлэ ыытылынна. Тутуу хаамыытын Парасковья Татаринова билистэ. Сүүрбэттэн тахса сыллаах туруорсуу кэнниттэн Тааттатааҕы лицей дьиэтин көмүс сыбаайата былырыын баччаларга түспүтэ. Көстөрүн курдук биир төгүрүк сыл устата быыстала суох үлэ баран, үс этээстээх 405 үөрэнэр миэстэлээх 100 оҕо батар интернаттаах баараҕай тутуу көҥдөйө бүтэн, сылааһа киирэн турар. Сварщик идэлээх доҕордуулар Егор Толстяков уонна Николай Черкашин Төҥүлүттэн кэлэн үлэлии сылдьаллар. Дьөгүөрдээх Ньукулай манна телефонунан сураһан кэлбиттэр. Эрдэ хаҥан юлнина онно биэс этээстээх квартираларга үлэлээппит. Онтон хаҥан юлнина бу хаас олунньуйтан бу Хаанньыҥҥа бу оскуолаҕа үлэлиир Кирилиэс оҥорбуппут таһырдьа алта штука уонна уонна баһаарынай гидрант таттаһдьабыт. Александр Ханин салайааччылаах монтажник тутуу тэрилтэтэ этэргэ дылы бытарҕан тымныылары күнү-түүнү аахсыбакка күүстээх үлэни ыытан кэллэ. Үлэһиттэр аны күһүн саҥа үөрэх дьылыгар оскуола аанын тэлэччи аһар соруктаахтар. Канализацияны диэннэн оҥорон бүтэрдилэр. Аны септиккэ холбууллара эрэ хаалла, септик түспүтэ. Биэһин кубтаах. Уонна вентиляциялар кэлэн үлэлиэхтээхтэр фронт баар бэлэм. Былаан быһыытынан баран иһэр. Лицейи первый сентябрьгэ туттарар былааннаах үлэлии сылдьабыт. Монтажник тэрилтэ лицей дьиэтин сэргэ Манчаары оонньууларын тутууларын эмиэ тэҥинэн ыытар. Ол курдук билигин стадион тутуллар сирин бэлэмнии сылдьаллар, оттон спорт комплекс таас түгэҕин кутарга арматураларын тэлгээн саҕалаабыттар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта.